Kawale te Fono male malu nusu le Tanzania ole vai soio me amo fa le Tanzania me alo fanno fonte di tua fino su lua me alo fa mai su ai tuida ma ne vale mata molta telefono
whare watu le nganga whakatiri rau. Ane foi le alala atu le laulau al Tele. Enane foi le fono mamado le kalesia. Yona tulanga wharupea. Whale watu le nganga whakatai. Lau tau whingalo wa whaadia. Ia ua o tau e whingalo ai. Pau ngaina se whakaba. Ale kofi suita i tai Fono le kalesia. Au tai tele lava. Au tai lau tau whaloalo o lau tau kule lea. Whale watu le nganga whau tai tele le pai o le pon tele. Mamalu tele o le tufale o tama. Pai o lau le komiti o lau toina. Tenane vor komiti mamalu o tama o le kalesia. Au tatu tama pensione. Mesel whatununga lau tau mtaka ioi. Tau singa o tatu pon tele. E mese ina manu le whamoe moe le pon tele e are whatinonga ui ngā whono ma le whapae whautai tele lava o mori atu whautai tele o ia rausu ngā whono ma manu o le nofo am tanga alwenga Samoa nei mātunu e mao o filifilia lo tau mamana. A Fono uso le kalesia le nei tau sama. Whautai le usu ngā Fono no whakomiti. Laulau o komiti o le kalesia. Le usu ngā Fono mai whalapopotonga. Tainana o societe le mafutanga tina. Le polisi whapai te au I malua. Lau sunga le patonu o aonga kelisiana. Malo le usu Fono. Whakutai te le lava. I le whai titia le anganga le whakutai. I le mātou lau nei. Lau sunga le suita I tai Fono o le Fono Tele. E nane foi le sunga le koe lau tusiawa. A lau sunga le te tupe. Tari tono e le aise ato toa. I le e foi se mawhai. Lau tau lango ma fesoa soani mai. Pai ngofia e kātou ngā mena. Apito o ngafa sa whamtalanga. O le nganga whaakutai tele lau sunga le koe lau tusi. Ma le teo tupe. E mese le ofisa tu tonu. O le tatu e kalesia. I whatia ua sola. Taru mai lava tūlanga I le whaingofie ma le onga. Na savalia le tatu e kalesia. Le ua whatau mū le Fono uso le kalesia I le nei tau sama. I le whaingofie la au tau pito la a. Ma le whatinonga o le whinangalo o le kalesia. A manuia tele le tua. A wai lava na whai le sao. Mo le whamoe le kalesia I le neto sanga. E ala I lana Fono usu. Whawhitai tele lava. E whamalu rua tu lava.
ua le se atoatoa e le ngona foi le vaivai ma le fataupa a le a se lape ua sala au se ngangana ua le tonu lau tou whaafonga ma lua vi fale i lou tou finangalo fale tua se teimi ta ape le nei fono mamani ka manuia le tua o manuia le kalisia wao o manuia ia Samoa o Yesu na pitala o te iato tau pe alapa e o i le ngata ana pa iu se whamtalanga le nei lao ma le nei awanoa Malau atuai ma le whaaloalo tele i lau sunga i le sui taitai fono. Te no fuia, le no fua o le fono tele, o le taua veina, o le tofi o le taitai fono a le kalesia. I le nei tau sanga, lua o tonu. Whamanuia te ele le tua. Malo menghargai beliau satu Malaysia oleh pengajar Malaysia Fono Malaysia itu sangat lewa Samoa le Fono di Tele Fono con Tele Malaysia ia peona pengajar itu sangat ya ele to tele sa pamtalana leo wa batu fa fewa wa batu ko il pastai no kamalo il koia o leo na kona le kalesia i vai na SS Komiti SS le kalesia ia e meso lau Fono leo tau noa tuaile e piongo i te Fono ia toa whaamatua tunei mai le moa ia whapeafoan tau noa tuaile sunga i pelo tusi whaatai ki langa umalawa ai paua leo o lau whaatai pai o masui o le kane siawa e mo moli whaatai le sunga dai o se pau le lea o le afionga le te Fono o con Tele mai le nata sanga o mai le leto sanga quando te Tele lava e lo sunga toina mo le fatto un tenga o le te au e peona bala wina iaia vea mo te Fono o le fonotele le kalesia mai nata usanga e o mai le neta usanga e le whaingofia o tute e tele whaingata sa whianga iai ia e o lou patutua ma lo whanangolanga i le atua ia ma le langolanga mai o le kalesia ma lana fonotele le neta usanga ta mai o le kalesia ma komiti SS e meso leo Fono leo tau nuku mi ai ka moe e peona i ai le so
ia kapea foi le kokoutua al kautua ia teki ia ma le langolango o le whanau o ia o le kalesia la o tō o lotu i lotu whanga me le mole tuai whakitele lava i lau sunga le toina ia whamanuia le atua i lau whianga iai ia le akoa to se ei mai ia ua watu lava le whakutwanga o le kalesia i lau sunga le toina ia wale vea mo sui tai Fono o le komitele le kalesia i le luolo lua a ngai atu le luolo tolu o le atu whamalo i le paia o le kalesia ia i lo tō lango me foi ua fuanga mo whamoemoenga sa whenga iai ia le laulau o komitele me le whatutuanga ua tuina mai a tea e pai ai me tai Fono a le tatu e kalesia i komitele le kalesia ia e amatatu lele tausanga e o atu le tausanga e ua o tolu e le mole tuai whamalo ma le whaatai ia o nau tau sila mai o le paia lea o le laulau o komitele le kalesia e peo no tau ao iai mo tau finangalo iai ia lewa iai la tionga le suta i Fono le komitele le sunga le toina ia Iosefa Uilea ia whapea foi le sunga i le whailautusi ia ma tau whao ia maise le sunga le te ualoa le sunga ia Malpone Wili ia maise patipati e suka male hati hati kaya o le laulau le komitele whapeitele lava ia o la so ai ma tapo inga mulimuli o le atato tapo iatu le atua loa ngai ia e whamanu atu le li o mea o mkoi o tutonu ia tau ia whamanu ilo le suaku wa ia loa ngai ia e whamanu atu le li a o koi ni ngalo te ne tatu ana mea lofa o le whamanu ina wa ni o le anga malama o le whamanu ina o mai la to uma o le whaole ni mai no ngola i tūna mau. O le whapale ina oi le lofa ma le lofa mo tumuki vale. O le mali aino manao i lele le uma. I tātou tau. Lo mātou tua siri e se. O la fio lava. O le lofa ma le lofa mo tumuki vale i malava. O mātou o mai, mao o mai le unga. O le fontele le kalesia peona iai le sanga. O mātou atu o luma le alinia le atua, e momori atu le whamaro ma le whaftai, o no longolofa ma lo whamao. O mātou mua i staro. Ki o mai ati o tātou mātuka whatasi ala le tāpo inga. Ina ia mawhai o mātou la ngona ina. Lo mafuta ma lo whai mai. Mātou te whai aile nei tāpua inga. Ina ia whafoi atu aile vi inga i lau fio. O mātou te tālo e lātu suafo i Jesu le li i ma le whaola. Amene. Tau tātou pese i le atua le pese iwa sifuru maritasi. Iwa sifuru maritasi le pese.
le atua pa iai o le atua o le alofa ma le alofa muti vale umalava e whapeo no maua lunga o le langi le lano langi e whapeo na tele o lo alofa i e mātatau i lawa fio i le ai lava se tasi e tusa ma lawa fio le tamae o wao lawa fio lava e puna ma iai lo mātou wola ma le malosi e vi ia lava lawa fio e le au whatutua ma tangata uma o talitonu i lo walofa ma lo whamaoni le nei lua vai aso sa tō lau api ai lau e kālesia i malua nei. No mātou watu i uluma i le amatanga. Pāpia fō no mātou tāru sia lo wanga le lei i lau taita inga ma le leo leonga. O leo o mātou tau nuu manuia mai i le whai unga o le wha moe moe o le kālesia. Ia vi ia lava lau fio o le tamai. Le ini whawhita uli. Le ini whawhatia tā mai sa whawhitaia ia i mātou. A o whaimalanga mai ma whanga solo wha moe moe ngā umo le nei lua vai aso. O mātou langona le papai mai o lau while mu e leo leo ina ai lau e kālesia. Whawhitai ta maa. O wā ua lewa o na fuafua ma nau ma mana tunatu iai lau e kālesia i le whātau na wina o ana whiau iai maise o whātasinga e peo na masani ai i Tele i lea tausanga ma lea tausanga. E ui lava i na sāle whātau na wina i a tausanga o mawai atu o na o whawhita auli ma whaamai ma whaalame tutupu. Peitai i lea lava se malosi tu mau o ia mea. Ai nao lawa fio lava e tu mau lo walofa ma lo whamaoni. Lea o mawhai lava o no mātou maua le awanoa i le nei tausanga e poto mai ai lau e kālesia mai mea mamao ma nu e lata mai. O mātou whasoa i le alofa o lawa fio. Ia vi ia lava lawa fio le li ia le atua. O wawa i le tu la fo ina lava lau e kālesia. Whawhitai tele i o manuia fo ina i lau e kālesia. Maise le tamau a inga i le fo ia. Ua fo ina mai lau tamau a inga. Ina ia mawhai o na whaatino ina ai fe au manganuenga le kālesia e ala ina whainga taulanga. E whapia fo i o tamau a inga whaleanganga. Ua whasoa mai mo i mātou. I le nei mafutanga e peo no mātou i ai. Mātou maua le tele ma le sosia o loa lofa whasoa mai mo mātou tangata. O ngā lava le tō matauina o lo mātou wola whatuatua. Ma le ola whalangolango atu i la mawhio le tamai. Whawhitai au tō whinga. I lo whaonga ina ai o mātou tangata ina iau auna. Ngā lulue mō la mawhio. E uina o mātou le ato atoa. A we whina ngalo lama ina i o mātou ngā lulue e atia e lau ngā luenga pa ia. Ma lau e kālesia i le nei lalolangi. E alai tō whinga ese wa e wala wina iai o mātou tangata i tutonu le kālesia whawhitai tele. Whapea fo i tō whinga o wala wina iai o tangata i tutonu whainga malo o company ma pisinisi ma tanga alwenga ese o lo lātou ngā lulu ai. E talitonu lava i lo le tu la fo ina o le soifua ma le ola o lau whanau whatuatua le li ie. Mai se fo yo au whamanuianga i le nei atunu pāwhitai le li ie lo mātou te mā. Ia o mātou mā futa whatasi
O mātou poto, mātou patia le anga le nei o la ngafio. Fa fo ia tuai le vi inga. Nau la ngafio i lo feta lai mai, ma le fa tonu ina peo lo mātou wola. Ia mātou fe au mga luenga e fai. Mātou langona le papai mai o lo wanganga pa ia. E fa manatu mai ante i mātou. A mātou fe au e te tau na fai. E fa manatu mai ante i mātou o lo so i fua pea la ngafio. Le li ia lo mātou o tua. Ina ia awalawa ne ingalo ia te i mātou la ngafio. A ia o mātou wola. I le nei lalolangi mangalu lua i tutonu o lau e kālesia. Ma whalatalata atua i pēa i mātou i lau ngafio. Wana o lau ngafio lawa i le lei ai i mātou uma. Le whawhetai, le tamae, i le whasoa a lau e kālesia. O mawhai ei o na whata oto. I nisi o whiau ma fuafuanga ma wha moe moenga. O wale a ngā ilu mo whiau a le kālesia. Ia vi ia lava la ngafio le li ia lo mātou o tua. O la mātou whawhitai o na lo lofo la ngafio e ala ilo lava alo pele o Yesu ke viso. O le na maliu ilunga le sa taulo mo le whaola ina o le lalolangi. E ala ilo na toto pa ia na malingi o whamamai na ai o mātou soli tū la Fono malava. O lo na maliu ma lo na toi tū. Ua sauwhanga ai mātou ilo mālo e whaavavau. Whafoi atu i la ngafio le vi inga o le whamanu mo le whane tanga. Anonoa i o mātou whale tonu le tamae. O e si le fia foi o mātou vai vainga. Mo o mātou le ato toa. Mātou atu i o luma. I le ia se isi mātou te o iai. Na o la ngafio o le tamae. La ngafio e te si le fia ina o mātou tangata u malava. O mātou atu mo le loto whamau lalo. Whamangalo mai lau e kālesia. Whamangalo i mātou ina o le ato toa o no mātou whataunu ina o mātou tiute ma o mātou wala wina. Whamangalo i mātou ina o se o no mātou whaia ni whai unga e le tusa malo lava fina ngalo pa ia. Whamangalo i mātou ina ua le mawhai o no mātou whaatino ina le alofa o la ngafio ua whai loa mai mo i mātou. O mātou lolo o lofa o mātou lolo wha maoni. A wale mawhai o no mātou whaatino ina. Ma whai lo atu lo ta mao a inga lea. Isi tangata ina i ola i fo i lātou. Mātou wala au le tamai a vea le maliu. O lo mātou wali o Yesu ke viso. E whamama ma whaola ina ai o mātou tangata o malava. A la mātou talo ma le au ngani. O le whatonga i lau ngafio le li ia le tua. Sila mai o fofonga i lau e kālesia. Ta mama tina o le kālesia. O nai o mātou mātua pensione. Ia iai au whamanuianga i ate i lātou. Maua pelo lātou malosi. Ia o walawa o lātou wala wina. Whaiva matiute ua whenga iai. Whamanuia i Komiti SS. O le kālesia. Whātinonga foi o lātou tiute, tonu o komiti, o walawa le atia ina o le kālesia. Whamanuia i le ausu Fono, o whilifilia mo le neitau sanga, ia o mawhai o no mātou mafuta. Lātou e tali watu, ia o lātou o whioanga o nuu mātou nuu, o lo nonofo mau mangalu nuai, whamanuia i ate i lātou. Ilo lātou toe tali watu i lungo le ala. Ia leo e la wafio le li ia le tamā. Alofangia lau e kālesia o ao. I mātou malava o mātou iai tutonu o le nei lau ele tutonu o malua nei. Ia iai au whamanuianga. Whamanuia i le pule ma whaiaonga ma le kolisi malua. Ma i lātou malava uofo ina maila lātou soaswani. Ia e whaatino o walawa. Le tau mawhainga ina ia whaatino wha moe nga uma wale Fono Tele. A manuia i le ala leo o le TV ma le ala ata ua mawhai o noa. Whaasala lau atuai le wha moe o lau e kālesia. E maiso le upu
Wa e whetalai mai ai o mātou loto ina ia whaailoa tu fo I lau e kālesia o lo tāpua I mai I whanua. E li ia I angale lei la ua fio ia mātou fuafuanga ma wha moe moe ngā uma. Au e te tu la fo ina I mātou. Au wā mātou te lei loa lava o no I luma I au noa ma la ua fio. Whetalai mai o mātou loto e ala I ua fio ngapa ia e a o ina ai I mātou. La mātou te tālo lea, e la tu suafo Jesu le li I mal whaola. Amene. O a fionga pa ia le atua. Whafonga maia I le whetalai mai o le li. Pēni a whāte oi, o aiso lātou nei o le toa tolu ua whai ma tangata la te tua oi ma le la maua e tangata whao mea. Ua whai mai o ia o le nā lofa atu ia te ia o na whapea atu ai lea o Jesu ia te ia I nā alu ia ma ia e whapea o na whai I nā alu ia ma ia e whapea o na whai. Whamania mai le atua le tātou whalongo, ia manino la tātou whalongo, I lona whetalai mai. Ia o ina tātou, ina I o tātou loa, lona whina ngalopa ia e taitai nai soifua ma le ola. Mo tātou ia I malua nei, I le nei lua vai aso. Ia e manatu lava o se tō lau a pinga e se le tumu I ta mau ainga. Ta mau ainga I le tino. Ai whapea fo I ta mau ainga I mea lofa whalea nganga. Ia e momoli atuai le whawhitai tele I lo tau pa ia mo lo tau mamalu. O e sa whengai ma taita inga o sao ninga o le fontele e lean sao noa tuai whailo atu o le sunga I le whailau tusi. Ia e tari tonu lava o nei tape nanga uma ma sao ninga uma na tumu I mea lofa whalea nganga. Leo whata mau aina I nai le kālesia. E moli le whamalo ma le whawhitai I lo tau pa ia, ia o tau tāpenanga ma le whasoa mai. E pei ona iaita I ala ma manatu au tū o le nei vai aso, ma le fontele, ia alofa le tasi I le isi. Ia tū mau le alofa o le tasi I le isi. Ia walongo malua I le nei lua vai aso, o langona le leo le alofa wā o mai. Tātou whalongo I le mātango fie, o whamanianga o le alofa o ke riso. Ia alwe siri, o la lal tātou me whai e. Lal tātou me whai e I le alofa leo ke riso o tātou maua I malua nei. Tātou te whaia e le whaivo o matala oa o le tiu mawhiwhi. Le ai, e le a whiwhi ina le alofa o ke riso. Tātou te le a whiwhi ina lo na alofa, o lo na alofa e whaima o tātou woso I tua. Tātou te oe ave le alofa o ke riso I tua, lai whatari mai. E manatu fo I e tala whea unga lava le au tū o le fontele nei tau sanga. Ma le manatu sa wha au tū I le fontele a le WCC, the World Council of Churches, Fono e kālesia le lalolangi le sa whai Karlsruhe I Siamani. Li ono vai aso taluai
le na maaua ia tu ai ma le sunga i le teu tupe. Tusa ma le tolu se lau mo tupu e kalesia. Sa fatasi i le fontanga. O le autu o le fontanga. O le alofo ke riso e una ina le fa le lenga. Ma le tu fatasinga o le lalolangi. Christ's love moves the world to reconciliation and unity. O le alofo ke riso e una ina le fa le lenga ma le tu fatasinga o le lalolangi. O se manatu sa fatu ina ia langa ina mai ia o onga o pepa ma fatala noanga fale nganga e fata mau aina ai tai o e kalesia ese sa awai o wala vale to e fo iatu i o latu watu nuu ma faise fo i le tele o fe ese inga ma fe vai inga wa iele lalo langi ne ona po ia ele tau fa amtaltalaina le tele fe vai inga o le lalo langi wa iai o to silafia ai manatu ta atia le lalo langi ai tu mai le manatu au tu le tatu e kalesia o le lofo ke riso e mafai e ona maua le lenga ma le fata singa i to tonu o la tatu e kalesia e le moni pe afa pe mai o le la malua le kalesia la malua ma to pulenga ma to mtanga lwenga le ai la ai fe se inga o la ai le fe ino ai ma le fe furi tu ai inisio vaenga o le kalesia o vaenga na e le mawhaia e se malosi o stangata o na fofo ma whaale lei na o le alofa lava o ke riso e mau aile le lenga e pe ona whai atu mo lona e si la fia le alofa o ke riso le antatou mau ai malua nei wa o ina i tātou ma whasoa mai i lātou i aile ta mau ainga ai mawhai o na ngalo e mawhai o na ngalo nei nā tātou atu ai tua ngalo loa le alofa nao ke riso tusa pen tātou whalongo ai malua nei nā na tau mamao ala watu ngalo loa ma le alofa ke riso pe tātou te manatua ina foi. Ai o tātou watu wale mwhau whaatino. Wale mawhai o na whaelo atu, le lofa nao ke riso, i ista ngata tātou te tau atu iai. Tā ua ia, o nei mea lofa whale nganga. E le ngata ina tātou maua wa o inai tātou. Ai a tātou whaatino ina ma tātou wola ai le lofa o ke riso, ola ai. Fesoa soani atu ai isi. Ina ia le lei oe malo uso. O le tāua le nao le lofa o ke riso, tātou te fesoa ta iai. Mai tātou nei pei o le sālevi ma le osta ulanga. Sa Yerusalema. O le ai e o ngā tutonu le tāpua inga i le atua, na o lato wa i le lofo o le atua, e tautala tala i le lofo o le atua. Ai na tuua Yerusalema e o atu. Tau atu le tangata pua ngā tia. E mana o mia se whasosoani, ai na tua mata iai. O nā lu ese lea. A whea le lofo o le atua le na o Yerusalema. O fele lofo le tua le tau tala tala i Yerusalema. A tu mai foi la ia tato, o fele lofo le tua le tato mau nei. A tato o tu tua le von fatonu. O le lofo o Yesu ke riso. E te tau na fa so atu, e le ni ona papui pui. Le ia ni papui pui.
E alu atu ale whaasoa I la uo ma lo ainga e o a ista ngata. Whai mo ufili e o a I le lofo ke riso. Whaasoa atu le lofo ke riso I tangata e te fia iai. E whaasoa atu fo I tangata e te ita iai. E tangata te rua masani ma tangata fo I te rua le masani whaasoa iai. Le lofo ke riso. O le malosi le nā. Po le mamau le nā. O le alu le lofo ke riso. E alu atua alu le meo lo iai fe vai a inga. E alu le meo lo iai fe ino inoai. E alu le meo lo iai fe fuli tua I ma le fe ita ngai. E alu le meo lo iai le fe la matai. Ina ia maua se le lei. Ma se tu fata singa. Wa tātou masani il fata oto le nei a Yesu o wau tau sila fia. Malama le le iai. O le tangata na manua. Tā tia I le ala. O le tangata manua o Yesu le nā. O Yesu le nā na fasia ma fatinga aina. Fasa tauro e tangata. Tangata le alo lofa. Le ala fatusa e le usa le vi ma le ostaulanga. Tangata le alo lofa. E tau le lofa ia ke riso. Tau le lofa ma tau tala I le lofa I le tua. Ai tau atu tangata manua e le se me fai iai. E a ma tau tala I le lofa o le tua. Ai le lofa atino. E musu e fai. E vaila le Samaria. Samaria na Galilei. O ia le na lo atangia ma ia le lofa o ke riso. Le ana fetalai atua Yesu I le awa o tu la fono alu la ia fa pena on fai. Alu e fa pena on fai. E pe on fai e le na tangata I tangata manua. O le lofa le na o ke riso. Ia e a lofa atua I le usawa ina. Ma le ua puapua ngatia. O wao lo lofa atu le tangata ua puapua ngatia o lo lofa atu lava le nā ia Yesu ke riso. O le na maliu o na oe maa. Salevi, le ostaulanga, poto e tau le lofa o le atua. Ai musu e fatino. Tātou poto e launga le lofa o ke riso. Ai tātou te le olai. Tomu tātou le alo lofa. Tātou o ese ma le atua. O no le angsala. Mo tātou le ai maia. Ai o Yesu ke riso. O ia le na whaia le leinga. Ai tātou ma le atua. Ia le lona maliu. O ke riso le ao. O le ulu o le kalesia. A oe maa. O lana I kalesia. O le tino lea ke riso le lalolangi le nei. Ma o le finangalo ke riso. Pāpei ona whaale lei e ia I tātou le atua. Ia whapea foi ona tātou le lei. Whaale lei e le tasi I le isi. Ia whialo whani, ma whialo lo whai. Ina ia moni lo tātou wola vivi I le li. I le aia se whamaoni o tātou vi inga e whai nei. A whai tātou te le whamaoni e whialo whani, ma whialo lo whai. Whitalai Yesu I le awa o tu la fono. O aio I lātou nei. E whai matua oi o tangata manua. Whai mai o le nā lo whātu I a te ia. Whitalai Yesu alu la ia. Alu e whapena ona whai. O le lofo ke riso. Alu e avatu I istangata. Whailo atu I istangata. O le lofo ke riso e alu I le mea e lata mai. E alu fo I le mea mamau lava. O le lofo ke riso e alu atu I le papau. E alu fo I le mea loloto lava. O le lofo ke riso e alui fo I o lunga. E alu atu fo I lunga lava.
e le ai se mea e tawhia le lofa o ke riso. Tātou o e whātino le lofa o ke riso. Na tātou wa o ina ma whāsoa ai I malua nei. Tātou o ave le lofa o ke riso. Ma whau I le I whanau a onga. E a onga I tonu o potu a onga. O le whiri. A o le whiri. Whai le whiri. Tonu o. A e taimi e o ai tua. E o e whai le practical. O le ala sa whai le tātou whiri nei malua. A o le taimi la tātou o e practice le whiri len tātou whai nei malua. Tātou o e whatai tai le whai ngole alofa len tātou mai. Tātou o e whatai tai tua. Le alofa o ke riso. E te tau ana amata mua ia tia. E te tau ana amata mua ia tia ule alofa o ke riso. O naftoa o alofa atuai le istangata. O alofa mua ia tia. Ia whai le leila o whai ngata ulanga mo le kalesia. Whatinonga nā tātou alofa. Whai a tātou taulanga, whai le lei a tātou taulanga. Mo le kalesia ke riso. I o le whiau lea mo le tātou e kalesia. Au tātou sahauni atu ina ia tu ua le me nei. Leo tātou sahauni mo le tātou whai ngā taulanga. I le masino novema. Ia. O lea tātou te e whai mate matenga. Pe toi le lei whai ngā taulanga, pe le ai. A le lawan tā ua, e ofo le loto, o le tangata e le lotu ia I tātou, I le alu lunga o tātou whai ngā taulanga. I mafua I sea, o lo soi fua whatua tua, o lo soi fua whatua tua I le atua. Le e mawhai ai o nā, whamanuia mai le atua. Tātou te le loa ala, o whamanuianga le atua I lo soifua mo le tātou wola. Pe a moni o le tātou whatua tua. O wale whaia ma le masal salo. Lau tau tua I le ngā ruenga le atua. O wai le I fua I mai masal salo I le li. Lo nā lofa mo I tātou. A ia whapea o na tātou whaia. O whaatino la tātou tau tua. I le ngā ruenga le atua. Ma le whatua tua. Ma le alofa atu ia teia. Ia tātou wālo lofa ia I tātou wālo lofa I stangata, tātou wālo lofa I lo tātou ali o Yesu Keriso, o le whai le leilea, o tātou tiute, ma wha maoni, le whātinonga o tātou tiute, I to tonu o le kālesia. Le kālesia, ia, lau talale na whai, le isi aso, mo whaalala mai fōi mo meo, mana onga o tupe, tonu o komiti. Whai ane o lau tala. I leo se kālesia su oa le kālesia le nei. I leo su ea mai eni tupe anisi le kālesia. E o lau soifua e ofo mo le li. O a mea e mawhai o na tau I atu. Lau soifua tau tua, lava le nā. Au tātou e wha mua le li, e tausia le li lau tau soifua mo le tātou wola. Wha maoni, o talitonu le mele nā, e tausia I tātou le li. Ka tātou wha maoni le li. Me lea o le, a ngā I atu, ma le sauni atu, o le whai ngā malanga, e tu ua le menei, ia wha manuia le atua I ala uma, o le a tātou uia, wha manuia le atua le tātou e kālesia. Tātou pese I le atua le pese, lau tōs fulma le walu, se lau tōs fulma le walu le pese.
talo whamanuia. Le ni ia le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le atu ua e lau e kalesia malua nei. Ua mātou te talo ina ia tū mau mai lo walofa ma lo wanga le lei lunga o lau e kalesia ma lau whanau ke usia no umai le lalolangi. Le mafuta fo i mātou ma lo lava lofa tū noa. Ia whapeo na maua fo i mātou le mafutanga whaiwhaipea ma le mawhanawhana ma lo lava ngang pa ia. Ne yo le whaavavau lava. Lo ia nei fun tele le kalesia ni lua o lua lua. Ma stai.